Juffrouw ke men di Maggie! Ah di Maggie is verschrikkelijk! E no ta laga mi drumi henter anochi ta grita ta grita ta grita. E muchanan a bira wak juffrouw, Juffrouw ya bo ku ta grita djaluna bacha bia nos kabes ho. Darren, konta nos un poko di e nochi djawe. Na, e nochi djawe nos a kuminsá na prepará esaki. Nos a hasi un kambio di location, mira, mi ta kere e kambio di location tabata perfekto, mirando ku ata un sentro di bario Brasil aki, pariba di brug, yen yen, repleto, ke men di, mi por bisa ku pa nos sigur ta satisfecho i mi ta kere pa e partisipantenan tambe. Komo sa ta sinti ku e parti tambe di inkluí sekuensia di e reinadonan tambe aki den? Sí, esei ta un kos ku nos a hasi aña aki pa duna e un toke tambe pasobra atrobe mi ta kere esakinan ta e royals-nan di di karnaval eigenlijk. Dus en bes di hinka muziek, otro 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 show, ban ponele asina, nos a prefera di tene tur kos ku tin di haber ku e royals-nan, e elekshon di Prins ku Pancho, e sakamento di e sekuensia di e reinanan. Anto esei mi ta kere ku a hasi ku awenochi ta un éksito total tambe. Mira e éxito djawe nochi, mentalmente ya boso ta cuminsa prepara pa e siguiente añanan, con esaki lo mester ta hinca den? Ayera, of no, ayera no, awe mainta mi a cuminsa traha riba loke ta schedule di Carnaval 71. E ta bay ta un temporada largo, ke mende mi ta kere tin espacio pa pone tur evento comodo, pero esaki mi ta kere Prins cu Pancho riba su mes, ta un proyecto cu mi ta bay tuma riba mi mes pa mi traha riba djele pa wak con nos por haciele mas grandi ainda. Sigur bo palabranan pa tur e partisipantenan, infantil, hubenil, grandi, tur esnan ku a partisipá pa engrandesé loke ta trata e partisipashon di e parti di Principante. No, sigur, nos di parti smaak, mi ta kere ful nos team i henter pueblo di Aruba nos mes ta gradisido na e partisipantenan aki ku awenochi a sa di tin e balor di subi riba e escenario, konta nan chaskonan, mi tin mi tin mi tin partisipante ku literalmente a train ayera pa pa partisipá awe. Ke manera mi ta hopi gradisido i mi ta sigur ku henter nos team i pueblo na Aruba mester ta gradisido tambe na nan. I djaki kaba un danki i pabien na esun ku a gana i ban selebrá. Karnaval 70 ta un bia. Manera ku mi ta bisa semper komportashon loke si ta bèrdat ta algu ku mi kier pone énfasis riba dje mirando ku ayera nochi mi a mira hopi baby riba kaminda. Mayornan por fabor e babynan si laga nan na kas buska opvang si bo no por haña opvang. Keda bo kas, wak pa nan. Esunnan ku ta chikito tambe eigenlijk no ta eventonan di anochi sigur no ta eventonan pa mucha, pero ya atrobe si bo tin ku bai kunele òf bo ke bai kuné buska earplug tene tur su protekshonnan nesesario. Nos a parti mas di treshen earplugs ayera nos mes di smak ke men di mi ta kere pilis mayornan. Tene cuenta cu esaki. Y e resto, ban celebra Carnaval 70 ruman. All out y comportacion. Yan, by the way, dale drinks pero busca chofer ruman. Ta bira cuator di marduga y nada dje hamber ainda, hongo. Damas y caballeros, cu boso nan Romeo Santos! Buenas noches, buenas noches! Buenas noches, Aruba! Hoy vine tarde, pidi disculpa a todas las personas. Mira, había dos cosas, o cancelar el concierto o comenzar a las 4. Pero no es culpa de las producciones, no es culpa de los músicos, sino es culpa de usted y Vito. Yo? ¿Cómo Sí, así? Sí, porque usted me prometió traer agua de web y no me trajiste nada. No, no, pero tiene que entender, el agua es caro. Ah, el agua es caro. Bueno, voy a cantar la última canción en esta noche. Son las 5 de la mañana y ya tengo lo mío. ¡Chao, Aruba! ¡Hey!